Zalenna Rimawi thilir tute kan Lalpa'n so Krista mingin chibai kan buk chawa he program kaltlang hian thilir tuten Lalpa'n malsawm na in lo dona hlok na hin lo chan ngai theinan Lalpa'n lo awmpui vek chawra se lâu môi đeo đeo sẽ là đi ở trên bộ cần sẽ thấy lâu hệ lụy cầm ở chẳng hiền ô ta xóa đã mà Kashe omlai na mana ang sunga min pomchi Krista kaswa zong zong purtu kakamangai ani nitin ama ain alo moi deu deu selani
ila imima ngay na lem chuan min por ngit zel ru lalpa'n ang ne imima ngay na nem chuan min por ngit zel ru lalpa'n ang ne. Hallelujah. Lalpa kan lo me. Ni tinan nang ma mangai chehi kan du ani. Ni tinan nang ma shia chien zel chehi kan sake. Hallelujah. Amen. Lalpa kan lo me. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Loko ni tinin di ka tunun se sa lo. Hallelujah. Amen. Ni tinin Lo siya ila imima ngay na lim chuan min por ngit zel ru lalpa'n ang ne. Lalpahigan sa kani. Dirgo polan Krista boy kani at yang khan. Imangaya in por nge tiri kan tu perani. Kovel thila kan tlana lalpa min por saltang ang siin si om kan tuara. Ni masa lalpa nanga boy erotsu. Hallelujah. Amen. Nang makanta na sak paule kan nuna yan nuam arun tleng chinani. Lalpa susuan mga inate atlena. Midang te lalpa mga inate alaw tlena. Midang te ngay dam te inate alaw tlenga. Lalpa mga inay min puar na sat paule kan nun hi azalen zogani. Kovel tila suan lalpa. Hallelujah. Min puar na sat paule lalpa kan ruma depression kan neya lalpa ril ruha na ril rubuay na kan katrin. Ni masala lalpa zong su imangaya ipuar te tan chuan Zalenna hallelujah ilaw tlensia. Lom thukan shil seni hallelujah. Amen. Chang thum na kasale lo hallelujah. Nang mangay zual zelila Vakhat lo nang mga izual zelila tino lalpa nena. nang mangay zual zelila he kadam chung rei lo te ahya kanun na vaneng moyan mangay nai na simbil matsuan ni tinin ithei na lo siya ila imima ngay na lim chuan min por ngit zel ru lalpa'n ang ne. Ano te wish ko. Nang mga izual zelila he kadam sung reilaw teya. Mishing dam hun sung sukum samsariya niya sakna bagin sumriya ni te. Lalpa he kan du ber suni. He kovela po mga inay na puar. Vana po mga inay na puar ni kan sak pere. He lay po ina lalpa min siya danto su lalpa ani su zirna lama athiama emo lalpa thil cha atia emo nilovin nang ma mga itu tia lalpa siat ni kan du ani
Vana po lalpa imangaya. Hallelujah, amen. Hele si om na zong kalsana imangaya puar kansak ber anilalpa. Hallelujah, amen. Malmin som chin lom tuan shit seni. Malmin som turin lalpa. Hallelujah, van rama lalpa. Hallelujah, Isua Krista min pelom tuan shit seni. Su kantaan malsawm na su fay ni hiyan lalpa. Hallelujah, men kantaan ni eng angin lo chuang le se. Su ni eng su lalpa. Hallelujah, amen. Lo dong le te durin kan savay kan tin lung kong harwin hon sakang se. Hallelujah, lalpa kan lo malmin som turi van kwa roan re den kong kha an hong le ta ludru zayon kwa varta. Hallelujah, malmin som turin van kwan roan re den kong kha an hong le ta ludru zayon kwa varta lomru local fagru. Hallelujah, amen. Hallelujah, mintan turin na local. Zan lamoy swan leihi ang hornginga eden namu hilan thota khoi nge sunar si suanti lomru mintan turin na local.
Fagru, hallelujah, amen, hallelujah. Lalpakan lo. Mintan turin na lokan. Hallelujah. Lalpa lo tukan siya. He kovela liswa Krista ron kalkan. Hallelujah. Mission pakat so. Ano ya, susumintlan na ringotan eh. Lalpa kavan long Vinihen min laliswa Krista mintlan tura. He kovela lalpa iron tirvangin long tukan siya. Min mga inasalut tukavangin lalpa kan long Imingan soy moya nang su lalpa kung kuatan. Rawh pui na te soy moy na te. Tilti te na te. Sang se. Eng kim hilalpa rawh pui na min mansak se. Kan lalpa iso Krista mingin inanalom sing karunti ni karun.